Twabutumiye kaba ari akaryo ko kuza gutangura kumvisha Abarundi. Ahabaye ikiganiro nk'iki cose, bari bagiye kukigira gwabo. Imvo nyamukuru rero ya mbere ni uko iki kibazo ca decentralisation ni ikibazo gihambaye kandi kiriko kirazana amahinduka menshi, ku buryo kidateguwe neza, kidasiguye neza, batagihaye uburyo bukwiye, gishobora gusanga casubije ibintu inyuma. Bwa mbere hoho twabonye ko no muri kahise higeze kuba ari intara nyinshi, mama intara nkeyi n'amakomine make, bihindagurika, abandi bakazana ngo tugire intara nyinshi, amakomine menshi, gutyo gutyo. Dusubiye mu ntara nke n'amakomine make. Ivyo rero urumva, ubwa mbere hoho si ibintu abantu bari biteze, si ibintu abanyagihugu bari bahora bariko baratahura, kuko ubundi abanyagihugu bakunda kuvuga bati: "Twegereze ubutegetsi, komine nitwegere cyane." Womengo byahora bifuza ko ubutegetsi bubegera. Ugiye kubabwira rero ko amakomine agiye kwaguka, kumbure ntibahota babitahura. Nico gituma ari no kubasigura no gusigura iyo politike, akarusho kayo, igituma vyagenze gutyo n'akarusho bizozana, kuko ubundi bitazanye akarusho vyosubiza cane. Mbe ubukomine igiye kugira uruhe ruhara? Irya ntara yagutse igiye kugira uruhe ruhara? Zone igiye kugira uruhe ruhara? Uburyo buzojana navyo? Abantu babishoboye bazojana navyo? Urumva aho n'ikibazo. Wewe turi nko ngaho ukavuga ati: "Wahora mu Kinindo, komini kuraba iri mu Kabezi, nzogenda mfata nda mu Kabezi." Bengo birakugoye gutabura muri uwo mwanya. Mbega ni mu Kabezi hazoba hari iki? Iyo komine mu Kabezi ubigira gute? Uri ngaha muri mairie ya Bujumbura ukitwa yuko uri ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ko twari tukizi, ukitwa yuko uri nko mu ngagara usanga y'intara, nk'umuntu ari muri komine Rugombo, hari tuti ubwo vy'ukuri les enjeux canke ni zimwe? Niho rero hategereza gufutuka ibintu. Aho rero hari ikibazo kinini. Ikindi ni uko ivyo bintu bya decentralisation bisaba uburyo bwinshi, uburyo, abantu kubigisha, kubademobiliza, kubahindurira amabanga, bamwe baja gukora aha, abandi bagenda hariya, ama infrastructure bikenera aho hantu, ukayita ikomine, ukayagura, izokontorora ibintu byinshi, uburyo, logistique izoba ihari, ugasanga ari ibintu bisaba uburyo. Ivyo rero ni ibintu dusaba yuko vyoba vyiteguriwe, ahandi ho birashobora gusubiza inyuma igihe tutabiteguye neza. Tusavye rero muri leta babihe inguvu zikwiye. Niyo dutunganije ibi biganiro turabatumira, mbwa hari igihe bamwe bataza, nk'ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu tuba twabutumiye, kaba ari akaryo ko kuza gutangura kumvisha Abarundi. Ahabaye ikiganiro nk'iki cose, bari bagiye kukigira gwabo, bari ukumvisha Abarundi, basigure tuvyumve, kuko abenshi ntibarabitahura. Iyo byazanye n'akamaro kumbure bizogira. Hanyuma iyo budget yahora iri ifise ibibazo hejuru, ku rwego rwo hejuru muri budget programme n'ibiki, kuyimanukana hasi biteguriwe gute? Abakozi bazobikorerayo bazoba babishoboye? Contrôle izogenda gute? Amahera ntabaje kunyonyerezwa hasi, n'ubundi ahora anyonyerezwa hejuru. Ushobora kuyakura hejuru ukayajana hasi, mbere ugasanga bibaye urudubi kubera ubushobozi buke. Abahora batinya hejuru uti: "Uwo haratwegereye agiye hasi, reka rero tuyakorokereko." Mwamubona byose by'amakoperative amwame usanga ayo kwishura ugasanga biragorana. Nibaza ko ari no guhindura abantu bakumva iyo dushaka gushika. Ahandi ho défis ni nyinshi kuri ico kibazo, ingwara ziracari nyinshi zo gukura mu nzira. Ni ibiganiro twatanguje muri PARCEM kugira abantu bose batangure kuja hamwe kuri ico kibazo, tukije mu mizi, turabe aho karusho kizozana. Ikindi nashaka kuvuga ni uko mvuga nti iyi réforme iratanguye, mugabo urabona tuba tuja mu matora n'iki, ejo baja mu matora 2027, ugasanga abantu barasubiye gusamara, biyumvira ngo ko amatora aje hagira hahinduke ibi, hagira hagire gute, noneho ugasanga abantu baradeukiwe, baca usanga. Mu bantu bigumira muri politike, amatora mbega nazo twara Butanyerera, birabira abantu bazoba nommés gusa. Jinza gutwara ikintu ca ndonka iki, yo gutwara ikomine azoronka azomererwa gute, bamwonge imishahara, bakirabira ivyo. Mugabo vya bindi biza kuzana amahinduka mundi muto muto, ugasanga nta numwe ariko arabiraba. Akarusho ntikarigaragaza kuko ntituzi igituma vyaje gutyo. Nakubwiye ko ntikaraboneka, ahubwo ni ugukora kugira kaboneke. Nawe ntaguha akaro ko bamwe batumva ingene bahora batwagwa bagiye gutwagwa hariya. None iyo komini izobazanira iki? Iyo zone izobazanira iki? Intara izobashoborera iki? Urumva, mu bisanzwe ako karusho ntitukazi, kuko si n'abanyagihugu babisavye bavuge ngo bagiye mu manama ngo dushaka ko intara zaguka. Murazi ko kera ibintu abanyagihugu bahora bisabira, tusavye ivyaja mu ntuze mu Barundi, bahora basaba kwinta, bahora par exemple ati Mwaro yiduhe ibe yiduhe province, duhe Rumonge ibe. Ntabigeze bago dushaka i province yagutse niniya. Urumva rero basa batabwo duhe province twegere twe, nta kuvuga ngo dutwagwa iMuramvya, duhe Mwari be province natwe, duhe Rumonge, ntabwo twagwa iBururi. Urumva rero mu Barundi basanzwe ivyo nivyo vyari bibarimwo. Ubu rero bigiye kwaguka, ni ukumenya ati akarusho kagira kaze n'akahe bakiteguriye. Aho rero bica biza tuti none ya komine nshasha nini ishoboye iki? Murantegera? Iyo zone ishoboye iki? Iyo ntara ishoboye iki? Uburyo bayihaye bungana gute? Buriko bukoreshwa gute? Nivyo rero bibaza. Naho ko turavuga tuti défis zirahari, kuko n'iki kigo twagize nico kugira bitangure kuja mu biganiro, muri débat, abantu bavyumve, dusokoroza abo muri leta baze batangure gusigura neza ati mwe muzoronka iki, muzoronka iki, amaraso tugwanya gute, abo karusho tureko twokabona. Ubundi rero kadateguwe neza, abantu baca umengo bari mu mwijima. Je nibaza ko sinabahavuka gusa, kuko urumva bahora bavuka mu ntara ya Ngozi, bitwa ko bagiye gusangira ikomine, tuvuge nka Ngozi, bagiye gusangira intara ngo Butanyerera. Urabona ni ibintu bihinduka, vyahindutse. Si n'ivyo gusa, urumva no muri circonscription y'inzego za leta zimwe zimwe, ari nko mu butungane, mbega ama grande instance akoreraho ubu canke ama parquets, ibi vyose vya DPA yahora kuri province ziragabanijwe, ni ibintu vyinshi. Yahora ari nka direction provinciale de l'agriculture, de l'élevage ishika gute? DPA yo muri éducation iduga mu ntara, hanyuma ya makomine asigaye acagira ni DPA yo mw'izone izoca iza nayo. Sinzi ko mubona yuko ni ibintu kandi urabona ntibyiteguwe neza, kuko muri administration biracameze kumwe kwa kera, kandi twamaze kwinjira mu yindi shasha. Procureur acuva ko atwara nk'intara ya Cibitoke, ugasanga aracatwana ahantu. Mugabo procureur wa Butanyerera ninde? Procureur wa Buhumuza ninde? Urumva ntibirahinduka. Byaba n'igipolisi, ni région, ni provincial, watwara he? Urumva baracari mu vya kera muri administration, kandi twamaze kwinjira muri bishasha. Ivyo rero nivyo biguma bisanga biriko birajuragira. Nico gituma rero vyotegurirwa hamwe neza, bikajana kugira wa muzaramenya tuti ico nahora ndondera ndagikura aha. Nimba nahora ndondera attestation ndayitora mu Gagaruka, cumira ngo yende kuyitora iMutimbuzi, urumva ahubwo je nkama ko ngira nduhe gusumba. Wese wayegeje muri zone ico wise zone wagihaye inguvu zingana gute? Chef de zone amuhaye inguvu ingana gute? Mu mategeko de création mu izindi nguvu, kuko nibi birajana na cadre juridique nshasha. Ama cadre juridique nshasha kuyategura kugira iki? Burya hari ibijana na administration, hari ibijana n'uburyo financier, mugabo hari na cadre juridique mu mategeko, muri administration no mu buryo. Abarundi tubatera akamo ko ubu ibiganiro bitanguye kugira bo vyitabira, bakabaza cane cane ati mbega ubu akarusho tugiye kuronka na kahe? Akabaza abo barunguye mu banyamakuru, mu buserukizi bwabo bwose aho bari, kugira twumva ku karusho, kandi bakihutire kaboneke, tunamenye tuti inyungu iraje, kandi akabirya karaje. Mu Gifaransa bita valeur ajoutée. Irihe la valeur ajoutée? Iri hehe? Uko byari bimeze byasusha n'ibyo. None ikomine ntiyahora ari yigenga, ntiyahora ironka amahera ava hejuru muri za FONIC n'ayava hasi? Ahubwo ni ukumenya ati iyo autonomie bahaye ikomine, vy'ukuri juridiquement bayihaye, uburyo bujanye babujanyeyo, uravyumva, planification yo gukora barabishoboye, abakozi babikora babijanye nze barabishoboye. Ikibazo kira nivyo tuba tuti bitegure ku buryo bidasubira guca bimera nk'ivyari bihitiye, ko politique nationale de la décentralisation yari yatanguye muri za 2008. Urabizi, yatanguye muri za 2008, bavuga amakomine, iterambere, abantu bitorera indongozi mu makomine, ati ikigafurizo kirafasha amakomine. Ubu rero kuko yabaye manini, bavuga tuti Butanyerera barayihaye budget iravuye hejuru muri Butanyerera, turabareka passation de Butanyerera, uburyo za internet ingene bikorwa, abarisere ingene bizoba contrôlé n'ibiki byose, ukara ko wabiteguye ku ntara kugira bwa bushobozi mu ntara bushoboke. Ukaha hejuru honyene n'ubushobozi bwa ministeri ntibwari ikirenga hamwe hamwe. Capacité de l'administration turabizi, ni ukuradone ibyo byari biguranira hejuru, biteguye neza hasi ko bizokorerwa mu bushobozi bukwiye, canke ntibatamure kuvogerwa kubera hasi horoshe. Yiga no kubitegura, ugasanga ati kumbure umusitanteri aroroshe, afise uburyo, biroroshe kumworiyanta, kumugira iki, naho n'abandi usanzwe gusumba iyo biri hejuru. Ivyo byose ni ivyo kwiga neza kugira bizane akarusho. Twinjiyeyo, twinjiye ni ukubitegura neza. Ibi tuvuga ni ukugira babitegure neza, abantu bavyakompaye, twese tubijanemwo, ntibibe ibintu vy'umugwi w'abantu canke biguma muri politike gusa. Urumva, ntitwoguma tujuragirika ngo twagiye turagarutse. Wagiye, shika, shikane, shitsa iryo sezerano rishitse kandi rizana inyungu. Naho duhagaze mu bisanzwe, tugende mugabo dushitse, ntibigume muri politike gusa. Ikintu twanka nuko ibintu biguma muri politike, cane cane abantu bavyumvira muri politike gusa. Twahinduye, bituzaniye ibi, banaka bagiye kubanome, bagaca bagezaho bakabona amabanga bagiye kuronka, bahinduriwe, bagize gute. Urumva, hagaca usanga rero ya nyungu y'umuntu muto muto iragiye. Biga biteguwe neza, ibintu byose ivana na vision. Ko nabwiye ko na kera intara zari nke, amakomine ari make, mu nyuma ati reka tuzigwize. Ibyo byose bivana n'ubwo bushobozi uhaye iyo entité ushizeho. Wihaye ubushobozi bungana gute mu gutunganya ingorane zabo bene igihugu, zabo Barundi babikeneye? Ni ubushobozi, ni uburyo n'abakozi babikora n'amategeko bahawe. Wewe uti Butanyerera wayihaye ubushobozi bungana gute? Irafise budget ikwiye yo gukora ibikorwa vy'iterambere? Abakozi bayikorera muri Butanyerera bagira iterambere barabishoboye? Amategeko bakorera ko arakwiye kugira bisanzure? Iga nivyo, nico gikuru hajya, ni uburyo na capacité technique na juridique yo kubikora. Ntaho vyanse yuko amaserivisi aduga gukorera Igitega muri capitale politique. Hari ico mbeshemwo? Si umugwa mukuru wa politike? Naho vyanse ko amaministeri amwe amwe duga ko tuti ntihadugiye imwe, izindi zikaguma i Bujumbura, abakozi bakaguma i Bujumbura. Haciye imyaka ingahe ivyo vy'Igitega bivuga? Igitega ni capitale dega. None se none mwikome nawe agiyeyo, kumva ari ngaho, tuti ukorera i Muhanga. Muhanga ahashikira abaye hari indamira bamuhaye derwanyuma, hari iki, ni bene ivyo. Umva, abakozi ashobora kuvuga ati je birangoye nyene, nogenda ku mushahara ungana gutya ukorera hariya niki, usanga haza ibibazo bishaje, kandi ugasanga uwo nawe ataduze niwe yari afise ubumenyi kubera ko tuti umujanye hariya naho muhenda minute d'éloignement ko yimutse agiye gukorera hariya. Avuze ngo ntagiye gucuzana uwundi ngo umuhampase, ngo mukuye mw'ikomine hariya atavyatsi, ugaca usanga kibaye ikibazo kubishobora ubwo nyene. Mwavyumvise, navuga ivyo by'uburyo, ni ivyo nyene ivyo turiko turavuga, kuko nababwiye tuti ni none Igitega se arico mbeshemo? Bavuze ko ministère mwabiduge, baravuga tuti biratugoye, biratugoye, biratugoye. Inama nshingamateka nti untora nk'imisasira ngaha, inama nshingamateka ntiguma isasira aho i Bujumbura. None urwego nka rujya ko bitarakunda ngo ruce ruduga. Mu bindi bihugu rero baravuga bati nyumva ya capitale politique ni na siège y'inama nshingamateka twamaze kuyubaka, tuvuga rero aho mukorera hamaze guhera, hehe, haheze, naho muzoba hariho n'ibiki. Urumva, si ibintu rero vyoroha ko urashobora kuvyifuza muri politike, mbwa bijana n'uburyo na préparation nini. Nk'ahantu bumvise ko capitale politique, bakikubwira yuko muri capitale politique yuko Cour suprême ikiri Bujumbura, inama nshingamateka ikiri Bujumbura, umushikiranganji wa mbere kakora ari Bujumbura, ama ambassades ari Bujumbura, kumubwira ko capitale politique iri Gitega, cyangwa kushaka kuvuga ati sha no kukubaza ico kibazo ati ibyo ntabitahu. Urumva, nibaza rero yuko nibaza ko ari ikintu kigize na palais présidentiel nini mu gihugu. Urabona iya Ntare iri ngaha. Umva, yaba ari kurya yavuze umuhiga ati yaba ari vision, yaba ari nka vision, ibintu tuba dufise vision kuva kera, nijya ni kumbe n'iyi palais ariko yagiye kubakwa Igitega tugiye kubakwa. Bien sûr no birahari, mugabo urumva yuko kumbe twari kwa tuko duma dusesagura, usanga hubakwa ibi na biri hariya, kandi vyociye bija muri iyo logique ya capitale politique. Nibire niko imeze. Urumva, uduganya hariya muri komine Muhanga, ugiye muri komine irya ziya bagize nini yo mu Cankuzo canke hehe, ukajana y'umuntu abizi, upfa kujana umuntu abizi kandi ukamujanamwo n'uburyo, byose vy'ama internet, vy'ama logistique, vy'ama logiciel informatique, utegereza guca uyigwiza hariya. Wari ufise aho niveau central, utegereza kubigwiza hariya, kuko ujanye y'uburyo ama logiciel ategereza gukora no gukontorora ibintu. Aho rero murumva igihe n'ama services de contrôle des bisa kumwe Bujumbura, umwiza n'ibitoro byo kuduga no kugira gute, mwisaga no kumenya ko bisaba uburyo. Cyo tubabwira ntibigume muri politiki gusa.